Selamat sore, selamat malam, selamat siang bosku, selamat pagi bosku. Empanin kambing bosku. Lagi di kampung bosku. Liburan dulu bosku, pulang kampung. Empanin kambing bosku. Kambingnya sisa 1, 2, 3, 4, 5, 6 bosku. 7 bosku, om yang kecil no, nongol no bosku. Tuh bosku, anaknya bosku. Lagi libur bosku, kita empanin kambing bosku. Pulang kampung dulu. Pulang kampung bosku, kita main sama kambing dulu bosku. Ini Mbak. Bosku, makan dulu bosku. Ini bosku, makan bosku. Ayo bosku, makan bosku, habisin bosku. Ini makannya ambil ini nih. Ambil yang ini. Daun kacang bosku. Ini daun kacang kan, Bah? Kita kasih daun kacang bosku. Nih. Daun kacang bosku. Doyan dia sama daun kacang, paling doyan. Ini daun kacang, daun kacang, daun kacang. Daun kacang bosku. Doyan dia bosku buat daun kacang bosku. Doyanan daun kacang bosku daripada rumput. Ini. Daun kacang bosku. Doyan dia bosku buat daun kacang bosku, berebutan. Wih, sahabat bosku. Buset, yang berebutan ya, ono naik aja no. Sini. Wah, berebutan dia, emang doyan daun kacang bosku. Kambing doyan daun kacang bosku daripada rumput. Keren bosku. Daun kacang dia suka. Rumput dicuekin bosku. Waduh. Doyan bosku daun kacang bosku. Ajar terus. Mantap. Doyan bosku daun kacang bosku.
Ayo daun kacang bosku, habisin bosku daun kacang bosku, biar kenyang bosku. Kunin na kaya pas arapan sabi. Daun kacang bosku, doyan sekali dia bosku. Oh daun kacang tuh. Doyan bosku, daun kacang bosku. Mumpung kita nggak kerja bosku, kita pulang kampung bermain kambing. Mantap bosku.